Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho Agapito dos Santos iha Kámara Eklesiástika Lecidere Dili, hodi fó sai kona-ba konferénsia imprensa liga ho preparasaun Igreja Katólika nian ba vizita Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé tuir planu sei mai vizita Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e atu hatene kona-ba objetivu ka kona-ba konferénsia imprensa ne'e rasik, tuirmai ita sei akompaña diretamente, ne'ebé sei fó sai husi Amu Bispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, no mós reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Marco Sprizzi, iha Lecidere Dili. Que a viagem começa em Indonésia, continua na Papua, depois 3 dias em Timor, e depois Singapura, antes de regressar para Roma. E agora, na publicação que foi feita, eram as coisas principais. Agora, anunciamos todos os horários da visita em Timor-Leste. O Papa chegará em Timor às 2:10 da tarde do dia 9 de setembro, segunda-feira. Será feita lá uma acolhida oficial pelo senhor Presidente da República e pelo senhor Primeiro-Ministro, juntamente com a equipa do governo e com as autoridades da Igreja, Sua Eminência Cardeal, Coordenador-Geral, Sua Excelência Dom Norberto, Presidente da Conferência Episcopal, e Dom Leandro, Bispo de Baucau, que serão lá para acolher oficialmente em nome da Igreja timorense. Depois desta cerimónia de boas-vindas rápida, dizemos, no aeroporto, o Papa se deslocará para a Nunciatura Apostólica, que será a residência oficial do Papa, porque é a casa do Papa em Timor-Leste. E depois, às 6:30, 18:30 da tarde, o Papa fará visita de cortesia ao Presidente da República no Palácio Nicolau Lobato. Exatamente, ele sai da nunciatura às 17:50, 10 minutos antes das 6. E os fiéis poderão também se aproximar, ver o Papa que sai e que vai ao palácio. Às 6 da tarde será a cerimónia de boas-vindas no Palácio Presidencial. 18:30 será o encontro bilateral com o senhor Presidente. E às 19, o encontro com a sociedade civil no Palácio do Presidente. Então, representantes de todas as entidades, dizemos, vivas da sociedade timorense, para encontrar o Papa, escutar o seu discurso ao Timor, discurso também político, social, de fraternidade, etc. E depois, às 19:30, 7:30 da noite, o Papa voltará para a nunciatura. Dia seguinte será um grande dia, o dia, podemos dizer, com o maior encontro com o povo e com a Igreja. Ele, às 8:45, será na Casa Instituto das Irmãs Alma, que cuidam de meninos, meninas com deficiências. Vocês conhecem, Papa Francisco tem, como toda a Igreja, como Jesus, um cuidado especial para as pessoas mais frágeis. Então, este é um símbolo também da atenção da Igreja, da Igreja timorense também para as pessoas mais fragilizadas. E às 9:30, o Papa estará na Catedral, na Catedral de Nossa Senhora Imaculada Conceição de Dili, para encontrar os bispos, os padres, madres, seminaristas, catequistas e animadores, leigos envolvidos na pastoral. Encontro da Igreja, dizemos, com Amu Papa. E lá tem todo um desenvolvimento de oração, um discurso do presidente também da Conferência Episcopal, uma saudação do presidente Dom Norberto e o discurso do Papa. Depois o Papa regressa na nunciatura, almoço, descanso, e finalmente às 3:50, 10 minutos antes das 4, sai para ir ao Tasitolu, onde terá a missa com os fiéis. Chega em Tasitolu o Papa às 4:10. E lá encontra o povo de Timor. E sobre isto chegaram informações até o Vaticano que tem um pouco de preocupação entre os fiéis para a questão de registração. Isto é um mal entendido. Agora, Sua Eminência também vai esclarecer bem que isto é um mal entendido. Não precisa, para entrar, para participar na missa, registração. A registração é para ajudar a mobilização, especialmente dos municípios, dos distritos, facilitar comida, facilitar bebida, água, facilitar assistência, facilitar o espaço, mas ninguém será enviado embora se o nome não está na lista. Não se preocupem os fiéis para acessar a missa, é como qualquer missa, ninguém vai enviado embora. Depende espaço. Até que tem espaço, os fiéis entram. Se registram com os párocos, serão facilitados para melhor participação. E a Santa Missa termina às 18 e depois o Papa vai com o Papamóvel, que é um carro descoberto, vão far passeio entre os fiéis para mais de 30 minutos, com muita calma, 30, 40 minutos, junto a Sua Eminência, que acompanha na Papamóvel. O Papa encontra os fiéis, as crianças, os idosos, as pessoas timorenses para receber bênção, receber graça, receber este contato de proximidade com o sucessor de São Pedro. Depois, às 19:15, o Papa regressa para a Nunciatura Apostólica para descansar. No dia seguinte, dia 11, quarta-feira, Papa sai da Nunciatura às 9:20 e vai para o CCD, Centro Convenções de Dili, antigo mercado, onde estarão representantes, mais ou menos serão 3.000 total, representantes dos jovens da igreja, mas também dos jovens timorenses que têm um sistema para ter representância todos os jovens timorenses. E encontrar o Papa. O Papa vai escutar testemunhos dos jovens, da própria experiência de vida e perguntas dos jovens. E o Papa vai responder, vai fazer também um discurso. E depois que termina esta parte, o Papa também lá sai fora para cumprimentar, para estar no meio dos jovens. E depois, às 10:30, desloca-se para o aeroporto Nicolau Lobato, onde tem uma cerimónia de despedida, 10:45, também com o Presidente da República e Primeiro-Ministro, etc., parecida com a cerimónia de acolhida, para o Papa depois, às 11:15, sair com avião do Aero Dili, também orgulho, dizemos, timorense, com avião, dizemos, nacional, entre aspas, para ir a Singapura, onde continuará a sua visita para a Singapura. Esta é a apresentação do programa oficial finalizado para os timorenses conhecer e viver este evento histórico. O Papa vem para o povo de Timor, o povo de Timor se sinta bem-vindo e convidado a encontrar o Santo Padre. Bom dia. Hanoin, Monseñór aprezenta tiha ona mai ita programa finál. Depois da visita, segunda visita delegasaun vatikana ninian, mai ne'ebé foin daudauk iha fulan juñu, prinsípiu de juñu ninian, depois halo ne'e fila fali ba, agora hetan ona aprovasaun ikus programa tomak, i programa ida-ne'e mak sei tuir durante Papa nia vizita iha ita-nia rain. Ne'e duni, o Wainhira ko'alia kona-ba ohin husu kona-ba Amu Papa mai ne'e, mai hanesan ita hotu hatene katak mai halo vizita pastorál. Nu'udar mai halo ninia vizita pastorál ida-ne'e, ne'e nu'udar pastór, susesór São Pedro ninian, ne'ebé mai atu hasoru, nu'udar pastór mai hasoru nia bibi sira. Entaun, nu'udar pastór mai hasoru nia bibi sira katak ida ne'ebé husi dook katuas ne'ebé 86 anos, mai dook husi Roma, Itália, konvida mós ita ida-idak katak ema hotu ne'ebé ho laran kmaan, nu'udar sarani, mai ita bá hasoru ita-nia bibi-atan. Hanesan ohin dehan, Amu Papa mai konvida ema hotu bá. La esklui ema ida. Ema hotu, konvite ida ba ema hotu. Maibé, atu tama iha sistema ida, liuliu sira mai husi munisípiu, sira sei organiza ho transporte. Mai tama iha Tasitolu, ita mós sei halo iha ne'ebá tuir forma tuir, tau iha fatin kada munisípiu ninian. Entaun atu ajuda sistema ka ita-nia organizasaun ne'e di'ak liután, entaun husu mós ita atu halo, tau naran, pelumenus ita hatene ema na'in hira mak husi munisípiu ida-ne'e mai, atu sira mós prepara transporte hira atu nune'e bele lori hira ne'e mai. I depois tama Tasitolu mós hanesan, atu ita bele hatene, hanesan ohin dehan, fatin sira, iha ne'e, fatin ne'ebé besik liu ba Amu Papa, iha, mak fatin iha ne'ebá. Mas sé mak tau naran, sé mak lais liu, orsida nia bele hetan liu fatin sira ne'ebé mai naran-sa'e liu, karik ó bele hetan dook liután. Entaun, loos duni, ba presiza, iha, bolu ema hotu, maibé tuir mós iha maneira atu ajuda lala'ok hirak-ne'e hotu, ba iha sira, ba iha komisaun organizadora, hanoin fasilita ita atu bele tau naran, buat hirak-ne'e hotu liuhusi parókia hanesan ohin Monseñór dehan tiha ona. I kona-ba sira ne'ebé dehan mai iha ne'e, i ida tan. Tau naran ne'e mós atu bele fasilita sai. Atu mós prepara, por ezemplu, kamizolas. Ne'ebé ohin ita-boot dehan 700 mil por dioseze, não. Lae. 700 mil kamizolas ba dioseze hotu. La'ós dehan kada dioseze ne'e 700, não. 700 ne'e ba Timor tomak. I ohin duni, husi parte governu, halo hatene tuku hira karik lokraik, sira sei entrega ofisialmente kamizola 700 mil ne'e ba ona iha ekipa lojístika igreja ninian. Ne'ebé Padre Ângelo Salsinha, pároku de Balide, nia mak sei reprezenta atu simu kamizola hirak-ne'e hotu, i kamizola hirak-ne'e hotu sei fahe iha loron ne'ebé atu tama ba iha Tasitolu. Entaun la fó de'it simu tiha atu orsida fahe kedas ona. Lae ida. Simu tiha kamizola hirak-ne'e hotu, sei rai, atu nune'e to'o tempu dadeer, tanba ne'e mak ohin dehan presiza iha lista ida atu bele hodi kontrola. Ema, sé mak bele simu, sé mak simu ona, la simu. Tan ne'e mós dala ruma presiza mós atu tau naran, presiza iha mós, la'ós dehan tenke iha pasaporte kedas ka tenke sertidaun. Maibé iha karta de identifikasaun ruma atu nune'e la halo be multiplika ka duplu ita-nia naran sira-ne'e hotu. Tan ne'e ezije mós iha ne'ebé de'it, kuandu pelumenus iha karta identifikasaun i ruma ne'ebé atu ajuda ita-nia sira ne'ebé iha terrenu ne'e hodi hala'o rejistrasaun sira-ne'e hotu. Ne'e duni, ida-ne'e mak wainhira ko'alia kona-ba kamizola ninian. Agora, liga tan ba sin, bensaun ninian, ohin ita-boot ohin rona programa, ko'alia klaru iha ne'e. Papa, dehan katak bensaun ne'e, Amu Papa kuandu to'o mai, Amu Papa bá tuur, kuandu tama Tasitolu. Sarani sira iha tiha ona Tasitolu. Amu Papa to'o mai, nia bá uluk tuur tiha lai kadeira ida, iha fatin ne'ebé agora prepara atu misa ne'e, atu halo saida? Atu ita halo ita-nia boas-vindas. Liuhusi ita-nia serimónia kulturál. Sergala. Entaun, Papa tuur tiha mak ita-nia ekipa Seregala sira sei halo Seregala. I depois, ida-ne'e hotu tiha misa kedas ona. Depois da misa, mak Amu Papa rai malirin uitoan ona, mais ou menos 7 horas, 6:30, mak Amu Papa la'o hale'u, 6:30, Amu Papa la'o hale'u, atu, hanesan ohin, la'o hamutuk papamóvel ne'e, la'o hale'u, hodi kumprimenta sarani sira, i fresku liu, karik rai-rahun mós la haree rai-rahun ona, entaun ita bele hakilar buat sira-ne'e hotu. Maibé ida-ne'e halo, tuir programa ne'ebé aprovadu, depois da Santa Missa. I enkontru ho jovens. Enkontru ho jovens mós, i tanba ne'e ida ne'ebé iha igreja, ita iha Komisaun Nasionál, Komisaun Juventude Katólika Nasionál, Komisaun Nasionál Juventude Katólika ninian. I komisaun ida-ne'e mak fó ba sira iha sira-nia kompeténsia tomak atu organiza. Tan ne'e mak hanesan ohin dehan tiha Monseñór mós temi, i ami enkoraja sira atu envolve, atu konvida ema hotu. Agora daudaun kuandu ha'u tun ba iha parókia sira, ha'u rona oinsá mak kada parókia mós prepara ninia joven sira atu bele partisipa. Ne'e duni sira sei husu reprezentantes husi movimentus, grupu kategoriais, husi munisípius, dioseses, parókias, iha reprezentantes hotu kada munisípiu ninian atu hola parte iha. Entaun sira tau ona iha kritérius lubuk ida, sé-sé mak atu, pelumenus iha reprezentativus hotu husi munisípiu sira-nian. Entaun sira mós iha 3000 ne'e sei envolve mós jovens husi movimentus i grupu kategoriais oioin iha, nune'e mós husi munisípius i parókias hotu-hotu ne'ebé iha Timor. Tan ne'e mak númeru 3000, mais ou menos. I depois, sei, i ne'e 2800 de'it. I 200 ne'e jovens ne'ebé husi governu. Governu mós sei, entaun fó númeru espesiál ida ba iha parte governu ninian, sei iha mós reprezentantes ruma juventude ruma ne'ebé mai husi parte governu, sei haruka mós sira-nia joven ruma ne'ebé tama iha 200. Ne'e duni husi parte igreja, sira be, Komisaun Nasionál Juventude Katólika ninian sei prepara mais ou menos 2800 i depois 200 parte governu nian mak sei fasilita. I ida-ne'e, ba sira ne'ebé tama liu ba laran, sira ne'ebé hela iha resintu, tama ba iha lutu laran. Maibé iha estrada sira-ne'e, mamuk. Ne'ebé sira ne'ebé la iha oportunidade, depois bele bá hamriik iha ne'ebá, tanba Amu Papa sei la ko'alia, nia la ko'alia, de'it ba nia ko'alia, depois sei iha mós sei tau ekran ruma iha liur, ne'e duni sira ne'ebé labele tama, husi estrada boot ne'e, ita bele rona, ita bele sif, i bele fó ita-nia mós saudasaun ikus ba joven sira ne'ebé labele hetan duni oportunidade atu tama, bele estrada ita hein katak, sira mós bele hetan la asesu, bele hatán ba, bele despede Amu Papa molok fila. Entaun, ohin iha pergunta rua tan relasaun ho ida-ne'e, ne'e kaus ka T-shirt sira-ne'e, dezeju maka, dezeju ka igreja Ohin ha'u dehan tiha, ohin ha'u dehan mós katak orsida ne'e ofisialmente governu sei entrega ba iha ekipa igreja nia lojístika ninian. Ne'e duni ofisialmente entrega, dehan katak ida-ne'e, kamizola sira-ne'e hanesan oferta ida husi ita-nia governu ne'ebé hakarak atu fasilita ida-ne'e ba ema hotu. Tan ne'e ha'u sempre dehan, Monseñór Marco mós sempre dehan, nu'udar reprezentante Vatikanu ninian, ita sempre dehan katak, ita haka'as an atu sego vizita Amu Papa ninian ne'e, sai hanesan momentu ida, ema hotu bele partisipa, maibé ita la uza fali mós momentu ida-ne'e hodi buka osan. Hodi buka buat ruma ne'ebé, ita ne'e katak hodi buka osan. Tan ne'e mak ha'u enkoraja mós. Sira ne'ebé hakarak halo kamizola, sira, sira-nia uzus privadu, sira-ne'e la, ita la bandu. Ne'e ida ida uzu ninian. Maibé, nu'udar rekordasaun, ita hotu ne'ebé ho vontade tomak hakarak atu tama iha Tasi Tolu, sei simu kamizola ida atu hatais, i karik mós bele hetan xapeu-oan ida, ou bele hetan tan sombriña-oan ida, ne'ebé ita-nia governu haka'as an hela atu disponibiliza buat ne'e. Ne'e duni ne'e oferta ida, ne'ebé apoiu boot ida, ne'ebé ita-nia governu fó ba iha igreja. Ne'e duni hanesan dehan kamizola hirak-ne'e orsida entrega ona. Ne'e duni ida-ne'e prezente ida husi governu ba iha sarani sira, liuliu ba eventu boot ida-ne'e. Signifika sarani ne'ebé atu simu kamizola tenke iha kartaun identidade ida? Não, wainhira sira ne'ebé atu tama. Sira ne'ebé atu tama iha Tasi Tolu, sira ne'ebé atu bá misa, la dehan ha'u hakarak kamizola foun, lae. Ha'u hanoin, hanesan ohin ita dehan tiha ona katak, rejistu ne'e atu fasilita de'it, ó-nia rejistu atu fasilita, ema bele prepara transporte husi munisípiu mai ne'e hira, iha fatin sira be. Por ezemplu, imi haree iha be Tasi Tolu ne'ebá sira fatin loos ka lae? Vai. Maibé, ida-ne'e la'ós dehan katak mak ne'e ona. Tanba sá? Tanba iha ne'ebá tau parte be fatin ida ne'ebé ba iha dioseze, por ezemplu, munisípiu Dili ho munisípiu Manatuto, por ezemplu, hanesan de'it. Maibé ita la, kuandu sarani ne'ebé atu bá misa, karik bele barak liu. Ne'e duni, ida-ne'e agora nu'udar sira tau, maibé ida-ne'e mak hatene ho númeru ne'e mós, iha posibilidade bele, sei bele haboot liután. Se Dili nian, Manatuto sei mai ema 10.000, Dili nian sei tama ema 50.000. Entaun, ita labele hanesan. Entaun, loos duni iha imajen ne'e hanesan, ita-boot haree tiha ona ne'e, maibé hodi lista ida ohin ita dehan kan, lista ne'e mós hodi ajuda. Tanba, por ezemplu, se lista hirak ne'e iha agostu, fim de julho, lista ne'e iha ona komisaun organizadora nia naran, sei ajuda mós sira atu bele reajusta fila fali be fatin sira-ne'e hotu. Atu nune'e, ita maluk sira Ermera tun mai la hatene hira. Se Ermera tun mai maka be 50.000. Depois mai husi Oekusi, dehan 5.000 de'it. Entaun, labele fatin Ermera ninian, Oekusi nian, labele hanesan. Ne'e hotu tanba ne'e mak buat ida ohin ita dehan, tau naran ne'e, atu fasilita ida-ne'e. Maibé la'ós dehan katak ha'u tanba ha'u la iha billete, ha'u la iha billete, ha'u la simu faru. Karik ha'u-nia pergunta ida ba Monseñór. Durante ne'e, sarani balu uza Papa Francisco nia imajen, halo farda, maibé sira halo ba fa'an, lukrativu tanba Papa atu mai, entaun sira fa'an. Karik ida-ne'e bele ou labele? Então, está perguntando que nestes tempos estão a iniciativa de alguns agências, pessoas, estão a imprimir as camisolas com imagens do Santo Padre com fins lucrativos. Então, essa, Em princípio, isto não é legal. Porque utilizar a imagem do Papa para fins comerciais não pode, labele. Precisa autorização do Vaticano. Por exemplo, Banco Central Timor-Leste, BCTL, BCTL, teve a iniciativa bonita de fazer uma medalha comemorativa da viagem, mas a medalha tem um valor comercial. Será vendida aos que fazem coleção, colecionistas de medalhas. Então, o valor comercial precisou autorização do Vaticano, que eu pedi, transmiti, eles deram. Então, o Banco Central vai fazer com autorização do Vaticano esta medalha. Então, para os que fazem com fins lucrativos, não podem se não tem autorização do Vaticano. Então, os fiéis que fazem isto, os que são católicos especialmente, devem pensar que não é bom. Não quero dizer é pecado, mas claro que se fazem com espírito assim de difundir, com oferta, mas em princípio as camisolas é o governo que está fazendo, distribuindo, como o cardeal falou, gratuitamente, e não pode sem autorização. Espera, ainda tem ali aquela pergunta, não era ainda respondida. Duas perguntas. Primeiro era sobre a missa será em português ou não. E a segunda coisa sobre a chegada de uma equipa nova que vai chegar no dia 11 para acompanhar com ela. A missa será em português. E as leituras são em tétum. A oração dos fiéis serão em cinco línguas timorenses, dialetos, tétum, baikeno, ambar, etc. Então, cinco. A homilia o Papa faz em língua espanhol, mas terá tradução em tétum, tradução consecutiva em tétum por um padre timorense. E quanto à equipa da liturgia do Vaticano, que tinha que vir aqui, aos mestres de cerimónias pontifícias, estava agendado para após amanhã, quinta-feira. Foi cancelada por causa, faleceu de repente a mãe do mestre, do arcebispo, mestre das cerimónias vaticana. Então foi cancelada, mas será feita a reunião com a equipa da liturgia em Timor através de Zoom. Então nós teremos este encontro através do Zoom. Também, a última pergunta minha, Papa vai encontrar com os religiosos sacerdotes em Timor-Leste, também os jovens. Será que haverá um tema específico para os religiosos e os jovens no este encontro? Não, não tem tema específico. O Papa falará aos bispos e à igreja, religiosos, etc., sobre, dizemos, a igreja timorense, a pastoral, as coisas boas, encorajará a igreja no seu trabalho pastoral, segundo as necessidades e a situação de Timor, que ele conhece. Mas então, o tema é a evangelização profunda do ministério pastoral da igreja. E com os jovens também, ele escuta os testemunhos dos jovens e as perguntas dos jovens. Também está informado sobre a situação dos jovens timorenses, incluindo desemprego, falta de emprego bom, problemas de violência, coisas boas dos timorenses jovens que participam ainda na vida da igreja, conhece as luzes, que são muitas, e as sombras, que também existem. Então, seu discurso será também considerando estes aspectos. Aqui. Ha'u-nia ba Na'i Kardeál, atu husu de'it progresu preparasaun sira ne'ebé igreja iha to'o ona porsentu hira no dala ida tan ha'u hakarak husu atu igreja sei bele halo klarifikasaun liuliu kona-ba akomodasaun ba sarani sira ne'ebé mai husi munisípiu. Tanba se lae orsida to'o ikus mai ema bele politiza buat sira-ne'e, entaun hakarak atu husu klarifikasaun nune'e. Se sarani sira mai husi munisípiu, parókia sira iha Dili laran mak simu ka, ou sira mai por inisiativa rasik, oinsá igreja atu organiza ida-ne'e? Sin. Primeiru, bainhira ko'alia kona-ba, pergunta primeiro, sin. Preparasaun, preparasaun hotu, agora ita hotu haree katak hanesan, depois da última vizita Amu Papa ninian ne'e, oh, deskulpa, última vizita ekipa delegasaun ninian, Amu Papa aprova tiha ona, ne'e haruka tuur pasu boot ida mai ita katak ne'e, ida-ne'e mak sei la'o tuir. I haree husi progresu tomak, igreja ninian, ita mós bele dehan katak to'o agora servisu la'o di'ak, ami agora, husi igreja ninian, ha'u bele dehan katak 80% ne'e, ita komesa to'o ona iha ne'ebá, ne'e ko'alia husi saida. Haree husi preparasaun, hanesan ita ko'alia kona-ba parte liturjia, parte ministru estraordinárius, parte prepara sibóriu 4000, buat hirak-ne'e hotu, kantus, múzikas, i depois formasaun. Durante ne'e ita halo, juñu ne'e ita halo, hahú juñu, ita distribui orasaun atu iha de Timor tomak, ema hahú, ema atu reza, hahú jullu, formasaun, ita fahe ona, hanesan manuál katekeze, formasaun ninian, 15.000 kópias, ne'ebé fahe ba hotu ona iha dioseze sira, agora tun to'o ona ba iha kada parókia, eskolas no instituisoens superiores no sekundáriu sira hotu. Entaun, ita haree dehan katak buat hirak-ne'e hotu agora la'o kuaze nada. Agora ita hein de'it ona, iha 20% ne'e, hein atu kontrola de'it sasán sira-ne'e to'o atu kompleta ida-ne'e, ida-ne'ebá, ne'e. Entaun ne'e preparasaun sira hotu, ita bele dehan katak hanesan dehan husi parte igreja ninian, ha'u bele dehan 80% ne'e, preparasaun ne'e la'o, i informasaun sira mós to'o, tan foin daudauk ha'u to'o, ita bá vizita parókia sira, haree katak oinsá mós sarani sira mós komesa iha ona ánimu ida-ne'e, reza, orasaun, to'o iha fatin sira-ne'e. Ne'e duni kona-ba preparativu sira, la'o ninian. Agora, kona-ba akollimentu, sé mak bele responsavel ba sarani sira mai husi parókia. Hanesan uluk kedas ita dehan, primeiru ne'e ita sempre dehan katak vizita Amu Papa ninian ne'e, vizita Amu Papa nia, Amu Papa mai ne'e, iha ekipa rua ne'ebé hamriik, mai duni, iha igreja nia kotuk, ekipa governu ninian fó apoiu tomak ba iha servisu liuliu parte lojístika ninian. Tan ne'e dezde inísiu, ita-nia governu kedas, governu fó hanoin mós ba igreja, fó apoiu boot ida-ne'e, atu iha amu pároku sira-nia kotuk ne'e, iha ne'ebá iha prezidente munisípiu sira, iha komandante polísia, iha administradór sira, iha autoridade lokál sira kada munisípiu ninian sei fó apoiu tomak, tan ne'e mak fila fali nafatin buat ida ohin ne'e, hamutuk ho amu pároku sira organiza hodi hatene ema na'in hira mak mai, mak hodi organiza. Ne'e duni, ida-ne'e sei sai inisiativa ida ne'ebé governu tuir buat ne'ebé ami inkorta ne'e, ita-nia governu ba ida-ne'e mós apoiu ba ida-ne'e sei aloka, karik aloka tiha ona mós verba ida ba iha kada munisípiu. Buat ne'ebé hatene, dehan katak kada munisípiu mais ou menos 40 mil dólares ba iha kada munisípiu hodi ajuda. Hodi karik ida-ne'e labele kobre buat hotu. Maibé dehan katak hodi bele ajuda ona transporte, ajuda ona mós sira ne'ebé mai hela iha fatin ruma karik. Agora daudaun mós governu liuhusi autoridade lokál sira-ne'e hotu komesa identifika daudaun fatin sira ne'ebé ita-nia peregrinu sira mai husi foho ne'e hodi hela. Sira mai hamutuk, mai hela iha, sira ne'ebé mai husi ita-nian, mai husi parte Lorosa'e ninian, sei hela iha parte Hera ninian. I parte husi fali Rai Klaran ninian, Suai, Same, Ainaro, Aileu, tun mai ne'e karik sei mai iha parte Kasnafa ninian. I parte Maliana, Bobonaro, Likisá ninian, parte Tibar ninian. Karik fatin ne'ebé governu hamutuk ho autoridade lokál ha'u hanoin identifikadu hotu ona. Ida-ne'e atu hatudu katak, loos duni, hakarak, governu iha tebetebes inisiativa di'ak ida atu fó apoiu mak kreda atu ajuda ita-nia peregrinu sira mai ne'e atu nune'e bele hakmaan uitoan. Ita la dehan katak ida-ne'e atu rezolve hotu kedas tanba ida-ne'e hanesan peregrinasaun ida. Amu Papa buat ida peregrinasaun espirituál ida, ne'e vizita pastorál ida, Amu Papa mai husi dook hakarak mai hasoru, ita mós, nia mai, nia mós halo sakrifísiu boot ida, ita mós sein dúvida, ida-idak mai ne'e sei, ita sei kosar, matan-dukur, hamlaha, rai-manas, maibé ita-nia fiar mak sai hanesan motivu ida lori ita hamutuk atu hasoru malu ho São Pedro nia saselu, iha ita-nia rain, hanesan momentu espirituál, momentu grasa ninian. Entaun, ida-ne'e mak hanoin sai razaun ida mak ne'e duni, atu dehan de'it responsabilidade ida-ne'e, loos duni. Governu, hamutuk ho igreja lokál sira, ka parókia sira, sei buka atu kria kondisoens ne'ebé karik labele to'o másimu, maibé kria kondisoens ruma, maibé hotu-hotu tau hamutuk ho uitoan, atu bele ne'e hetan. Ho ida-idak nia sakrifísiu, bele halo, realiza vizita ida-ne'e bele sai di'ak liu ba ema hotu. Di'ak liu. Kardeál, Ya, lai, fó lai. GMN. Ba sira husi Telae mak sei iha tan bele. GMN. Ha'u liga uitoan ba iha Amu Papa nia kadeira, ne'ebé mak sente bainhira halo misa iha Tasi Tolu. Bagaimana lori husi Vatikanu ka iha Timor mak sei prepara? Amu Papa, a cadeira que é feito aqui, né? Aqui em Curitiba, Padone, né? Eles, a cadeira pediram na Indonésia. Estão fazendo a cadeira, o altar, o ambão está sendo feito aqui, a cadeira na Indonésia. Entaun, kona-ba kadeiras, i halo husi, hanoin ekipa ne'ebé responsavel, sira halo ona, sira pesan husi Indonézia mai. Também no Palácio do Presidente foi feita, duas cadeiras e foram feitas no Portugal. Depois não pode fazer isso. Sim, tem cadeiras em cada evento, tem cadeiras preparadas para o Papa. Então, no Tasi Tolu, o governo, enquanto o altar e o ambão estão sendo feitos aqui, mas a cadeira comandou na Indonésia, segundo as medidas que o Vaticano deu. E no Palácio do Presidente, o presidente tem amigos em Portugal que fizeram para o Dia Mundial da Juventude a cadeira do Papa, então comandou no Portugal, está chegando. Na Nunciatura também estamos fazendo cadeiras, estão sendo feitas aqui. Todas têm as medidas para o Papa. ne'ebé maka agora ita prepara iha Tasi Tolu. Hakarak hatene signifikadu husi kapeliñas oan rua ne'e, nia funsaun ne'e depois de atu iha misa ne'e, ita sei uza hodi halo saida. Ida tan kona-ba rejistu ne'e. Rejistu ne'e kan, i karik sarani sira iha, ita iha territóriu kona-ba tuir misa, ita tenke rejistu, oinsá ho sira ne'ebé mak mai husi rai-li'ur, esta sira mós presiza rejistu ka, oinsá. I depois kuandu sira mai, sira sei hela iha ne'ebé. Tanba dioseze tolu ne'e, identifika ona sei hela iha Kasnafar, Tibar, no mós Hela. Oinsá ho sira ne'ebé mak mai husi estranjeiru. Di'ak, primeiru, ko'alia kona-ba kona-ba rejistu ninian. Ha'u ne'e ohin, ami ko'alia antes tiha uitoan ona, kona-ba be rejistu ninian. Agora liuliu sira ne'ebé mai husi li'ur. Se karik ema husi li'ur, ita presiza iha komunikasaun. Ita presiza komunika tanba sá, tanba iha ne'ebá fatin hotu iha identifikadu sé mak bá iha ne'e, sé mak bá. Ne'e duni presiza iha komunikasaun, liuliu komunika ba sé. Ba iha komisaun organizadora, atu nune'e sira bele hatene, ema sira ne'e ita sei simu sira hanesan peregrinus, entaun iha fatin ne'ebé ita prepara ona ba peregrinus sira hodi hela. Seja mai husi rai ne'ebé de'it, naran katak, kuandu ita hatene ema mai husi ne'e, ema na'in hira, ita bele importante, fó hatene, hanoin sei la halo rejistu ofisiál ba ida-ne'e, importante fó hatene katak ema na'in hira, mai husi ne'ebé, karik orsida, komisaun ne'ebé responsavel sei bele, sei fasilita atu bele sira hetan fatin iha Tasi Tolu. Ne'e duni hanoin presiza iha komunikasaun informál ba iha kuandu se karik ita-boot sira balu ne'ebé hatene, ema ruma ne'ebé karik husi li'ur komunika ita-boot sira mai, hakarak mai liuhusi ita-boot sira, favór ida, komunika ba iha, hanesan uluk tiha dehan sekretariadu ita-nia iha Motael ne'ebá, bele bá iha ne'ebá atu fó hatene ba sira, liuliu ba, atu nune'e sira mós bele ajuda, karik ajuda transporte, ajuda mós, fatin hodi hela, ou buat hirak-ne'e hotu. I, ita-boot nia pergunta? Kona-ba altár ida, iha konstrusaun kapeliña Iha ne'ebá, iha altár oin ne'e, ita bolu, iha ne'e ka la iha, la iha, la, la, la. Ok, fatin ne'ebé oin presbitériu, hodi halo reza misa ninian fatin ne'ebé, ok, ne'e, iha kotuk ne'e, iha, ita bolu hanesan sakristia. La'ós kapeliña, maibé sakristia. Iha haat iha ne'ebá. Sakristia haat ne'e ida, ida, saida ninian. Sakristia ida ne'e atu fatin ne'ebé tau Amu Papa ninian de'it ba sakristia ba Amu Papa. Molok atu bá misa, Amu Papa sei bá troka iha ne'ebá, entaun ida ba Amu Papa de'it. Segundu, sakristia ida ba de'it kardeais sira ne'ebé akompaña Amu Papa sira-nia fatin. I sakristia ida seluk ba de'it bispu sira ne'ebé mai husi rai-li'ur, ita-nia hotu bele iha ne'ebá fatin hodi bá troka hatais molok bá misa. I ida seluk ninin liu ne'e sakristia ida ba amu lulik hotu-hotu, ne'ebé molok misa sei bá hatais iha ne'ebá. Ne'e sakristia haat ne'e iha hotu, ida-ne'e ida sakristia Amu Papa ninian, ida ba kardeais, ida ba bispus, ida seluk ba iha saserdotes. O senhor quer acrescentar alguma coisa sobre isso? Não. Ok. Explicar sobre o altar. Entaun, ida-ne'e maka, naran sá ne'e, altár, saida? Sim, altár i sakristia ne'e, ida-ne'e altár ne'e signifika, ou nia forma. Altár ita-nia, ne'e de'it ne'e, altár nia forma ne'e, saida altár ne'e, ita husi Konferénsia Episkopál, maka aprezenta ninia forma ne'e duni, hanesan bero. Bero. Bero tanba sá mak bero. Bero, hodi fó hanoin fila fali kona-ba primeiros misionárius ne'ebé tama iha rai Timor, liuhusi bero mak sira lori evanjelizasaun. Tan ne'e mak altár ne'e, de forma bero ninian, iha altár ninia lolon ne'e, hakerek iha ne'ebá, sei iha o evanjellu, o krús, no mós iha sorin ba iha ita-nia kaibauk, ba sira reprezenta katak evanjellu ne'e lori, no evanjellu ne'e ohin mai harii iha rai Timor, i evanjellu ne'e husi ró ida-ne'e mak agora daudaun nia sai buras iha rai Timor. Ne'e duni signifikadu altár ida-ne'e hodi fó hanoin fila fali kona-ba primeiru, ba oinsá mak evanjellu ka misionáriu sira to'o mai iha rai Timor. Posso acrescento uma coisa sobre altar, posso? Sim, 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 por favor. Também no altar estará escrito "Sal da terra e luz do mundo". Estão estas palavras que foram as palavras do Papa João Paulo II. Então, isto identifica também a continuidade entre as duas visitas que Timor-Leste teve dos papas. Papa João Paulo II deu esta tarefa à Igreja timorense, ser sal da terra e luz do mundo, com a fé dos timorenses, e verdadeiramente isto continua. E esta vez o lema, o título, dizemos, da visita é "Que a vossa fé seja a vossa cultura". Então, sendo sal da terra e luz do mundo, é colocando a cultura animada pela fé. Então, a fé que é a cultura do dia a dia, a fé vivida na cultura. Então, tem uma continuidade para, dizemos, brilhar como luz da terra também na Ásia, no ASEAN. Timor-Leste tem que ser orgulhosa desta história, deste presente. Mas isso é verdade, o altar em forma geral representa também a Praça Vaticano, Roma, não? Não, isto não é o altar, isto é a parte na frente do palco. Temos que distinguir o palco, como Sua Eminência disse, o presbitério, palco onde está colocado o altar, as cadeiras do Papa, do concelebrantes, tudo, ambão, para as leituras, oração dos fiéis, esta é a parte do palco. Depois tem como uma praça, que lembra a Praça São Pedro, na frente do palco, e lá estarão sentados as autoridades do governo e os padres concelebrantes, também uma representança de doentes, deficientes, lá frente. Isto representa um pouco a Praça de São Pedro, que foi feita como um abraço. O grande arquiteto que desenhou a Praça de São Pedro em 1600, Bernini, pensou que é como um abraço para o povo. Então, esta praça representa também este abraço para acolher o povo. Aqui. Sin, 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 sin. Husu kona-ba asesu média ne'e oinsá, iha fatin espesiál ba média ka lae? I depois, média mós presiza halo rejistu ka lae? O senhor pode responder isso? Sobre o acesso ao média também. Sim. O padre Bento está aí, parece que está fora, por isso. Média ne'ebé akompaña Papa mós iha, depois média se Bom, sobre detalhes técnicos, talvez não interessam a todos os nossos ouvintes, o povo. Também o Padre Bento está muito dentro dos detalhes técnicos para a mídia. O senhor falou sobre registração da mídia. Posso dizer que a mídia foi colocada desde o início ao centro das preocupações da parte do Vaticano e da parte também da equipa da igreja, da equipa do governo. Então, em cada evento tem um espaço reservado para a mídia, bom espaço para fazer televisão, para ouvir, para comentar. Tem espaço muito bom. Um chefe da mídia vaticana, encarregado para a mídia da visita, veio duas vezes em Timor para tratar estes assuntos diretamente com o governo, com a igreja, para ter o espaço bem reservado. Em cada evento, claro, em Tasitolu será grande espaço, porque é grande. Irmãs Almas é um ambiente pequeno, então terá poucos, segundo o espaço. Mas terá sempre representância da mídia, ou Tasitolu toda a mídia. E tem um sistema de cadastramento que estão ser lançado daqui a amanhã no website do governo para a mídia registrar. O Papa chega já com 80 jornalistas cadastrados e estarão também representantes da mídia timorense já no voo do Papa, desde Roma, acompanhando o Papa em toda a viagem. E depois tem o sistema de cadastramento nacional para a mídia nacional participar em tudo. Os detalhes técnicos, com o Padre Bento. Mas a mídia será bem tratada, porque é importante para transmitir ao mundo inteiro este evento. Maluk sira, ida-ne'e maka deklarasaun ka konferénsia da imprensa ne'ebé fó sai husi Amu Bispu Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, no mós reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Nunsiatura Apostólika, Marco Sprizzi, relasiona ho programa ka ajenda Amu Papa nian, ne'ebé sei hala'o vizita durante loron tolu iha Timor-Leste. No mós hanesan ohin iha konferénsia da imprensa katak daudaun ne'e sira ne'ebé atu halo rejistu hodi partisipa iha misa ne'e, autoriza de'it ba sira ne'ebé munisípiu no sira ne'ebé iha Dili, la iha obrigatóriu atu prenxe formuláriu, maibé hotu-hotu tenke partisipa misa tanba prezensa Amu Papa nian mai ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e ita espera katak ho preparasaun ne'ebé oras ne'e la'o sei fó susesu ba vizita Amu Papa nian mai Timor-Leste iha fulan Setembru. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ohin, hato'o loron di'ak i adeus.